Vre profet Muhammad selon Al-Quran. Enn seri kot nou pe vinn montre vre profet Muhammad kouma dekrir dan Al-Quran, kontrerman a lansegnman de bann islamis. Bann islamis, se bann ki finn amenn enn ot lansegnman lor nom Allah, lor nom profet Muhammad. Zot finn invant mem enn relizion e bann sek lor nom Allah, lor nom profet Muhammad, ki ou trouve li kontradir seki ena dan Quran klerman. Pou azordi, mo finn deza prouve avan ki bann islamis, zot dir koumsi le profet Muhammad pa ti konn lir, pa ti konn ekrir. Mo finn prouve selon Al-Quran ki profet Muhammad bel e bien ti konn lir e ekrir. E zot finn dir ki profet Muhammad ti marye avek enn zanfan 6 an. E nou finn vinn prouve ki nou prouve, e si nou bizin fer enn video pli kler, nou vinn prouve ki laz de maryaz, se laz de zizman, laz de zizman. Donk, profet Muhammad finn marye avek bann epouz ki finn ariv laz de zizman. E pou sesi, sa leson la, sa lektir la, nou pou vinn explik zot vre signifikasion le nom profet Muhammad. E profet Muhammad, se enn nom arab, li ena enn meaning, enn meaning ki nou bizin kapav explik dimoun klerman. E kan ou pou get lor Google, kan ou pou get lor Wikipedia, lor tou bann ansiklopedi, kan ou pou al Lamek, kan ou pou al dan tou bann liniversite, dan tou bann gran lekol, zot tou finn tradir le nom profet Muhammad kom praiseworthy. Se enn kikenn ki merit eloz. Praiseworthy, savedir li worthy, li merit eloz. Li merit bann eloz. Donk, eski sa meaning la, li vre, li korek, li an akordans avek Al-Quran, oubien zot finn fake sa meaning la pou amenn enn lot doktrinn, li parey, li similer parey kouma Christianity? Parski, efektivman, profet Isa ti le Mesi, kouma dekrir dan Quran, mem dan Quran mem, profet Zezi, li ti le Mesi, li finn amenn, depi son anfans mirakile, li finn amenn levanzil, labonn nouvel, vreman, vreman. Me Satan, lediab, so riz, dir, "Ah bon, bon, mintnan, sa dimoun la finn fini fer so prev. Kouma pou fer pou devie sa mesaz la?" Seki li fer, li fer dimoun olie, parey kouma profet Isa, profet Muhammad, tou bann profet finn vini pou vinn explik dimoun pou priye Allah Wahid, Dieu seul. Alor, Satan kone samem lakle la, Allah Wahid, samem lakle. Samem lakle pou gagn akse kot Allah. Alor ki li pou fer, li pou bizin sanz sa lakle la. Olie ou dir Allah Wahid, ou dir Allah plis enn lot, ou met enn lot egal avek Allah, se enn pli gran trik ki Satan pou servi. Donk, ki li fer? Li ranplas li par profet la mem. Li ranplas li par profet Isa parey, li ranplas li par profet Muhammad parey. Donk, se pa enn dibien ki zot pe fer, zot pou panse zot pou kapav bribe Allah ainsi, kan zot pou pran Allah so bann serviter, so bann chosen one, ki bann fini agree kot Allah, zot dan bann meyer plas kot Allah. Definitivman, lape, zot anpe forever, pou tou letan, kot Allah. Me eski ou kapav pran nom bann la pou bribe Allah? E anplis, sa nom la, kan ou vinn prouv zot parey kouma profet Mousa ti vinn ver bann mazisien, bann mazisien ti vinn avek bann, ti vinn ipnoz bann dimoun. Ti paret zoli, bann mazik ti paret zoli, me kan profet Mousa ti vinn avek laverite, tou sa bann, mem bann mazisien, zot ti trouve ki se laverite. Parey, kan mo pou vinn explik zot le vre nom profet Muhammad selon Al-Quran, zot pou trouve san okenn dout se laverite de verite. Me aster, zot lafwa, nou pou konpar zot lafwa avek lafwa de sa bann mazisien la. E dayer, kouma mwa mo finn dir zot, Quran, pou mwa, si demin kan nou pou al kot Allah, Allah dir, "Ale, vini avek liv ki zot ti pe swiv. Vini avek liv ki zot ti donn siperiorite lao." Mwa, mo vini avek mo Quran. Mo vini for avek mo Quran. Aster nou a gete, se pa Quran, li gid ver semin Allah, oubien li gid ver semin lanfer. Mintnan, pou zot, si mo dir parey, bann liv ki zot swiv, si ou pe dir enn liv ki kapav explik, vinn lao sa liv la, li explik sa liv la, me ou pran liv la, ou met li lao. Dan Quran, ve dir ou Quran tafsir kulli shay'in. Sa Quran la gid ver semin pli drwat. Sa Quran la pena okenn dout ladan. Sa Quran la, li tre kler. Sa Quran la enn gidans pou bann ki finn pran konsians. Sa Quran la enn mizerikord. Sa Quran la enn healing. Donk, mwa, mo trouve plis ki sifizan, sifizan, mo pran mo Quran, mo al kot Allah. Aster, zot fer atansion ki kan zot pe pran liv, zot pe pran liv dife lanfer, zot pe al kot Allah. Si zot liv paradi, o Allah, Si bann liv ki bann la swiv, amenn ver paradi, fer zot rant dan paradi directly. Me si zot liv amenn ver lanfer, ki pou arive? Ok. Mintnan, bann la, zot tou finn rant lor Google. Eski mo kapav servi Koran pou kler foste lor Google? Eski kouma nou dir Koran Furqan? Koran ki vinn koriz Google, koriz sians, koriz astronot, koriz zot tou, koriz NASA, se Koran. Pirte a Allah. Donk, vwala kado ki Profet Muhammad finn kit pou nou, e zot finn kit sa kado la, zot finn al ver bann kiksoz ki bann dimoun finn fabrike 200 an apre. Bon. Mintnan, praiseworthy. Eski lenom Profet Muhammad, an akordans avek Koran, ve dir praiseworthy? Dayer, kouma mo dir zot, mem lor Wikipedia, mem partou, kan zot pou rant lor Google, partou, zot pou al Lamek. E dayer, si zot oule gagn vre konesans konsernan Koran, kot zot pou gagn? Lamek. Isi a Moris, enn sel plas. Mo pe vinn dir zot sesi, pa pou pres konsernan mwa, mo pe pres konsernan Allah Wahid, mo pe pres konsernan seki li finn fer desann. Mwa, kanmem zot delete mwa, kanmem zot ayir mwa, kanmem zot boykot mwa, kanmem zot fer zot bann konplo, zot bann linzistis, ok. Pourvi zot pran mesaz laverite la. Dayer, mo fek trouve ki mem bann salafi, zot get mo bann mesaz, mo kontan zot pran bann mesaz la, pran li, seki bon ladan, rezet mwa, delete mwa, parski mwa, mo enn mortel, mo enn et imin. E dayer, mo pa pe fer nanye pou gagn loner avek zot bann mortel. Mo enn mortel, mo pa al rod loner avek bann mortel. Si mo rod loner, mo al rod loner avek the Almighty. O Allah, meyer loner, seki ou fer aksepte mwa pre kot ou. Sa meyer loner ki ena. O Allah, meyer loner pou mwa, seki ou aksepte mwa pre kot ou. Alor, protez mwa kont lorgey, protez mwa kont larogans. Me la, azordi, nou pou vinn explik, prouve le vre nom Profet Muhammad selon Al-Quran. Mwa, mo pe dir seki zot, sa praiseworthy la, se enn wrong tradiksion, enn erer, enn misguidance, misleading, e li mem lekontrer. Zot twist sa nom la, zot fer li vinn lekontrer. Lekontrer ki mo pou vinn prouve. Alor, kouma mo pou prouv sa avek, parey kouma Profet Mousa ti prouve fas a bann mazisien, mwa mo prouv li avek Koran. Ouver Koran, premie sapit. Premie sapit, apre lintrodiksion, e dayer, Koran, sak sapit, get Allah so travay, sak sapit li koumanse par Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kan ou al lir, ou ouver ou bann liv, koumansman ziska finision, pena Bismi Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Sa fe montre ki pa vinn depi kot Allah, li vinn depi Shaitan. Mo pe dir wi, vinn depi Shaitan, mo pran responsabilite. Aster zot gete, si zot pou swiv bann liv ki finn inspire par Shaitan, aster gete zot, kouma mo dir. Mwa, kan mo pou al kot Allah, Allah dir, "Pran zot liv, vini." Mo pran mo liv, mo vini. Mo pran mo liv, mo vini, mo vinn kot Allah. Me aster zot, zot pran zot liv. Atansion, zot pe pran liv Shaitan, zot pe amene, atansion, zot pran liv, zot pe pran liv dife lanfer, mo pe warning zot, zot pa pe pran, kantite santenn prev mo donn zot la. Mo pe revinn donn zot ankor enn prev la. Premie sapit, toutswit apre introdiksion, mo pou lir li parey kouma zot lir dan tajwid pou zot konpran li. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Bon, mo lir zis premie verse. Enn zour, si mo trouv li inportan, mo pou vini, mo montre zot kouma nou sipoze lir Koran ki avek, nou lir li avek sinserite, kouma nou sipoze lir Koran ki mem, kouma sa lektir la, si ti desann lor enn montagn, montagn efondre. Donk, nou revinn lor premie verse la. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alham, ham, ham, lemo ham, eloz. Al, finn anglob tou eloz. Tradiksion ve dir tou louanz pou Allah, Rabb ve dir Met, Al-Alamin, tout lexistans. Ou pe dir tou eloz pou Allah, Met de tout lexistans. Mintnan, kot ena enn leloz reste pou ninport ki profet, ninport ki anz, ninport ki, kan ou finn dir tou eloz pou Allah. Ou kapav dir tou eloz pou Allah ki finn avoy enn dernie profet, ki finn terminn so travay, finn konplete, finn donn nou enn mesaz an di form, san okenn koripsion, free, ki li finn delivre nou vre mesaz Allah. Nou kapav fer enn eloz pou Allah, ki li finn avoy nou enn dernie profet, finn donn nou enn dernie testaman, enn dernie mesaz. Me eloz la, iltim eloz la, tou pou Allah. Donk, si ou pe dir Muhammad vedir praiseworthy, donk, premie verse, kan ou pe pas ziska bann la zot meaning ki zot pe dir, ou pe trouve li pa paralel avek seki Koran. Li pa koresponn, li pa an akordans avek Koran, sa tradiksion ki zot finn done la. E dayer, le mo praiseworthy, se Allah, se Al-Hamid. Al-Hamid, se li ki praiseworthy. Se Allah ki praiseworthy, ki dign de louanz. Se Allah. Mintnan, li tro fasil, li tro kler, mo vinn prouv zot le vre nom, signifikasion vre nom Profet Muhammad an akordans avek Koran. Le nom Muhammad, nou break li an de par, de silab. Ena le mo mim avek Hamid, Hamd, Hamd, Hamada. Hamd, nou tou kone se eloz. Apre mim. Mintnan, kan nou pou al dan Koran, nou pou trouve ena boukou bann mo ki ena mim, apre ena bann lezot mo. Par exanp, Muslim. Ena mim, ena salama. Salama vedir lape, Muslim se bann ki exekit lape. Bann pasifis, bann peacemakers. Dayer, kouma zot pe trouve, vre Muslim ki trouv dan Koran, vre pasifis, zot pou trouve mo reflekte sa karakter la parfetman. Ou trouv enn bann, ou trouv zot pe amenn lape dan lemond, zot pe amenn zis dezord, kao. E dayer, Muslim se lowest level ki ena dan Koran sa, Muslim. Higher level se Mukmin. Mukmin, mim, iman. Se bann ki finn met an exekision, se bann ki finn met an exekision iman, lafwa. Ena Muhsinin, ena mim, hasana, good. Bann ki fer bann bon aksion. Donk, le mo mim, se bann exekision de enn mo ki vinn apre. Le mo Muhammad, mim, Hamid, se enn kikenn ki ti pe fer eloz. Se enn kikenn ki ti pe met an exekision eloz. Se pa enn kikenn ki ti pe vinn rod eloz, li. Se enn selwi ki ti pe fer eloz, kan li ti pe vini, tou eloz pou Allah. Li vinn enn plas, li fer enn eloz. Kan li pe vini, li pe fer eloz. Li ti enn profet ki ti kontan fer eloz. Le mo Muhammad vedir enn selwi ki ti kontan fer eloz. Li ti kontan fer eloz pou Allah, se enn kikenn ki ti kontan donn bann kredit, bann eloz. Mesaz la, li tro kler. Zot finn trouve, parey kouma mo ti dir o koumansman, parey kouma profet Mousa ti vinn anver bann mazisien, ti pran laverite Allah pou fer disparet tou bann foste de sa bann mazisien la. Mo repran laverite Allah, ankor enn fwa, mo finn fer disparet tou bann foste, ki li swa lor Google, ki li swa lor Wikipedia, ki li swa partou dan bann ansiklopedi, mem dan ansiklopedi Lamek, dan tou bann ansiklopedi, tou bann sek, pran tou ansam, ajmain, met tou ansam. Mem zot relizion ki zot finn fonde, mwa mo pe dir zot, li fonde lor foste. Mwa, mo ena enn bann dimoun mo kone, depi mo konn zot, zot relizion ki ete, al fer domine avek bann lezot dimoun, lezot kominote. Konsider bann la kom bann sou, bann, pou zot kafir. Ou pa kapav al dir enn dimoun kafir tan ou pankor donn li mesaz la. Kafara vedir rezete. Fodre ou pran mesaz. Ki mesaz ou donn dimoun la? Mesaz ki ou pe amene la, la, zot, mesaz ki zot pe amene la, me bizin rezete mem sa mesaz ki zot pe amene la. Oblize rezete sa. Swiv sa bann mesaz la, pou al gagn dife lanfer, sa bann mesaz la. Me bizin rezet so bann mesaz. Donk, fodre zot amenn enn mesaz an di form. Mwa, mo pe trouv zot ki pe rezet kafara, Allah wahid, pe rezet seki Allah inn fer desann. Zot pa pe satisfe. Mwa, mo trouv zot ki pe fer kafara la. Zot pe rezet tou sa prev, tou sa mesaz, tou sa travay ki mo finn fer lor Allah wahid, tou sa bann travay la, zot rezet tou sa la, par zot lorgey, par zot larogans, pou al rod zot. Ale, nou pou get zot rezilta biento la. Nou pou gete, se pa zot politisien pou sap zot, zot klerik pou sap zot la. Nou pou get zot rezilta biento la. Nou, par permision Allah, mo finn dir Allah wahid. Vwala. Fer zot tou zot konplo, fer tou zot konplo dan lemond, nou pou dir kouma, nou diamond filozofi nou. Tan bann la pou pli hit, tan bann la pou pli tape, nou pou vinn pli hard. Tan zot pou fer pli konplo, tan zot pou fer pli linzistis, me selman, nou pe bizin an akordans, nou pe bizin mars selon sesi. Kan mo finn donn zot, mo dir parfwa, dan Koran, premie fwa pe arive, nou bizin exit linzistis. Boukou prev ena, ena lakavern, ena Sodom e Gomor, gramatin pe dir li, dan lanwit la, pe dir li gramatin kite ale. Parfwa, kan ariv moman pou kite ale, pou bizin kite ale, kifer zot pa pou kapav kite ale zot lakaz? Mo osi mo ena mo lakaz, mo osi ena lakaz. Nou ena tou konfor, nou ena tou. Me si pou protez nou lafwa, protez nou iman, kouma nou dir, si nou pou bizin kite ale, nou pou bizin kite ale. Donk, mo revinn ankor enn fwa, mo finn dir zot ki Profet Muhammad, selon Al-Quran, li lekontrer seki bann la pe dir. E Profet Muhammad, ou trouve, li finn kit sa pou nou, li pa finn rod eloz pou li, li pa finn kit okenn liv pou li. Sa so pli gran mirak, vwala so pli gran mirak. Donk, Koran pe dir ou, Profet Muhammad, kan bann la dir li vinn dan mirak, li vinn dir, vwala. Vinn avek mirak. Bon, pou vinn prouv zot sa dan lot verse. Dan lot lektir, kot le vre mirak Profet Muhammad, se Koran. Sak kou bann la dir li vinn avek enn mirak, li vinn avek Koran. Sak kou bann la dir li vinn avek enn mirak, li vinn avek Koran. Donk, e ki, dan Koran, plizier plas pe, mo pou donn zot sa bann referans la, kot Profet Muhammad osi finn swiv zis Koran. Finn swiv zis Koran. E zot pou trouve, mem kan li finn kit pou nou, li finn kit sa liv la pou nou an integralite, konplet. E parey kouma enn Salafi finn dir mwa, konsernan enn bann ki finn dir zot finn trouv erer dan Koran. Mwa osi, antan ki enn researcher, mo'nn pran Koran, mo'nn scan li. Mo'nn fer mo zefor, mwa, mo'nn scan li, koumansman ziska finision, dan tou fason, mo'nn scan li. Mo pe trouve se pa parol enn et imin. Imposib enn et imin kapav fer enn ev parey, ki azordi pe koriz NASA, pe koriz Google, pe koriz tou. Ou dir mwa, liv la vinn depi enn et imin. E ou pe trouve ladan, kouma nou pe dir, rod enn plas kot Profet Muhammad pe fer so eloz ladan. Tou eloz pou Allah, kouma koumanse, get kouma koumanse, get mirak, Allah so mirak, kouma li koumanse, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Par ki li fini? Par ki li fini? Qul a'udhu bi Rabbin Nas. Rab de bann insan, Malikin Nas, lerwa de bann insan, Ilahin Nas, li Die de bann insan, li pa Die pou bann Salafi, li pa Rab de bann Salafi, li pa, ou pe trouve Rab insan. Nou sipoze nou, kouma mo'nn dir la, nou bizin vinn ver insan. Nou vinn lor linite la. Mo'nn koz sa mesaz, parey a lexanp ki mo'nn donn zot, Mousa alayhi salam, dan so labsans, Profet Haroun, kan tou bann la aranz enn idol, li pa kas sa bann Israel la an de. Sa, nou, sirtou la, kan ou pe trouve, nou pe reziste kont enn vaksin ki nou, nou pe trouve li enn vaksin ki ena desepsion, enn vaksin desepsion. Nou ena enn deziem ti group. Laplipar finn fini Salafi, mo pe get zot sertifika, zot dir nou ena enn sertifika, ki zot pe dir lor Taliban, la ou marke vaccinated. Vaccinated, se pa ki zot marke vaksin, COVID-19 vaksin. Sa bann la, me kan zot leve, zot leve zot vaksin kot Allah. Zot leve, zot leve vaksin, pran zot vaksin, pran zot bann liv, tou, mwa, mo vini, zot, Allah dir mwa pran mo liv, mo vini, mo dir zot, mo pran mo liv, mo vini. O Allah, sa mo liv, mo pe pran, mo pe vini. Aster zot gete ki liv zot pou al pran, aster zot, le problem. Kan zot pou ale, zot pe atann ki, sipozeman, Profet Muhammad pou intersed pou zot, zot vini, Profet Muhammad dir, sapit 25, verse nimero 30, Ya Rab, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mo pep finn pran Koran la pou enn ze. Zot pran Koran la pou enn ze, zis kan pou gagn biznes, kan pou gagn kas, ki zot pou servi Koran. Pou invit ou ver zot doktrinn la, zot servi Koran avan. Avek mwa, ou vini kouma sa, ramas Koran, dir ou, nou pa pou kapav konpran, ha? Li pa kler, ou bizin bann lezot liv ki ou bizin pou konpran Koran la. Donk, mwa, mo dir zot, sa bann liv la, si liv la, li amenn ver Jannat, o Allah fer zot rant direk dan Jannat. Me si sa bann liv la amenn ver lanfer, kot zot plas pou ete? Zot bizin aksepte. Si sa bann liv la amenn ver lanfer, zot plas pou dan lanfer. Definitivman, pena sorti de la. La, komie prev mo finn done, komie prev mo pou kontign done la. Parski enn moman la, kouma mo pe trouv enn bann ki, zot mem zot deza dan legarman profon. Zot mem zot pa pe swiv seki Allah finn fer desann. Zot mem zot pe fer kafara anver Allah Wahid. Kafara avek seki Allah finn fer desann. Aster zot pe dir dimoun kafir e zot kontan sa bann ki fer. Zot pa finn trouv dan lepase bann dimoun ki ti kontan fer dominer, kouma zot fini? Fer dominer, swadizan pran nom Allah fer dominer. Moris mem zot pa trouve kouma fini, dernieman, kouma ti fini? Kouma mem zot lafin pou ete. Bann ki kontan servi nom Bondie al fer dominer lor dimoun. E nou, nou travay ki tou mesaze sa, wa ma alayna illa al balaghul mubin. Nou, nou travay zis pas enn mesaz an tout klarte. Nou travay pas enn mesaz an tout klarte. Nou pas nou mesaz an tout klarte. La nou pe pas enn mesaz. Mwa, parfwa, la, a enn moman done, mo trouve sa mesaz ki nou travay, sa mesaz la, mo trouve 60% Morisien plis 70% Rodrig finn fini fer vaksin. Bon. Si vaksin la, li bon, nou kontan, me si sa vaksin la, oubien si vaksin la finn fer zot perdi zot lafwa. Bliye bann, kouma dir, pa zot pa pou gagn nanye konsernan dan lemond, me si inn zwe avek nou lafwa, nou faith, ki pou arive lerla? Zot inn perdi zot lafwa, zot bizin dakor. Si sa li, tre sertennman, si sa vaksin la fer zot perdi lafwa, zot inn fer li. Zot inn perdi zot lafwa, zot faith. Alor, mo revinn lor mo size, Profet Muhammad, selon Al-Quran, mo finn dir zot ki avan ki li ti konn lir e ekrir parfetman bien, bien plis ki zot ki bann ki pe koz manti lor nom Profet Muhammad, lor nom Allah. Li pa ti marye okenn zanfan 6 an. E bann la dir, oh, kouma li ti gagn sorselri tou, bann la dir, invant enn lot mansonz, ti gagn sorselri. E ziska mem bann la pe dir ti al rod swiside, tousala. Tousala, mo vinn explike kouma li fos, bann mansonz ki zot finn atribie lor li, ki zot pe dir, li pran avek so seve, bann la fer sorselri. Me mwa, mo dir bann la, pran mo seve, sey fer sorselri. Mo pe servi Allah so parol, ki mwa, mo dir okenn lemal pa pou kapav tous mwa par permision Allah. Me kouma zot kapav met enn mansonz parey lor enn dernie profet? Parey Profet Solomon ti ena enn pouvwar ki tou bann shayatwin ti pe obeir li. Kouma se fetil Allah pou permet lemal tous enn so profet, so dernie profet, ki pou vinn donn nou enn dernie mesaz ki pou dire pou touletan? Zame Profet Muhammad ti gagn sorselri. Zame, zot pe koz manti lor li, ankor enn fwa. Zot donn enn wrong image Profet Muhammad, koumansman ziska finision. Se pou sa ki dimoun azordi, mwa mem pou mo pas mesaz Allah wahid, mo partou inn blok mwa, ki fer? Dimoun pe panse mo pe pres zot bann fos doktrin, mo pa islamis, mwa. Pirte Allah, mo pa permet dimoun pe man-made Islam ki bann la finn fer la, fabrike, ki divize an boukou bann sek. Mo pe invit dimoun ver din Allah. Wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi din Allah. Zot pou trouv dimoun rant dan ideolozi Allah, ideolozi Ledie. Mo invit dimoun ver ideolozi Allah. Selman dimoun pe confuse, pe konfondre ideolozi Allah avek sa Islamic sect parey. Islamic sect pena nanye a fer avek din Allah. Koran dan mo lame la, mo pe dir, bann Islamic sect pena nanye a fer avek din Allah. Bann Islamic sect pena nanye a fer avek din Allah. Ni Profet Muhammad ki zot inn prezante, kouma mo dir zot, zot inn fake image Profet Muhammad. Zot inn fake image Profet Muhammad, kouma mo finn dir zot, so nom mem zot inn mal tradir. E bann pe dir zot swiv Profet Muhammad, azordi zot pe aprann vre meaning nom Profet Muhammad. Ena bann inn al dan liniversite Lamek, dan liniversite Lamek finn fer dizenn dane laba, zot pa finn konn vre nom, vre signifikasion Profet Muhammad. Azordi zot gagn li, me selman konpar zot aster avek bann mazisien lepok Profet Mousa, kan laverite finn vinn ver zot, pa laverite, pa mo verite, verite Allah so verite. Zot rezet mwa, zot delete mwa, zot hate me, ok. Zot boycott mwa, ok. Delete mwa, biye mwa. Me Allah wahid. E seki Allah finn fer desann. La rayba fihi, pena okenn dout ladan. Pena okenn dout ladan. Sa liv la ki ver simin pli drwat. Sa liv la, si ti desann lor enn montagn, montagn ti pou efondre. Si ti ena enn liv ki ti kapav fer dimoun mor koze. Me zot kit sa liv la, zot kit sa verite la, pou al swiv enn bann liv ki kan zot pou leve, zot pou leve sa bann liv la, zot pou vini kouma, zot pou al kot Allah ek sa bann liv la. Me ankor enn fwa, mo redir zot, si sa bann liv la pa vinn ver Jannat, mo dir Allah fer zot gagn Jannat direct. Pran zot bann liv al direct ver Jannat. Me si zot bann liv pa vinn ver lanfer, zot bizin aksepte. Ki kantite zouloum zot fer, dernie video mo finn montre zot kantite wrong judgment zot pou. Mo mem bann islamis pe dir, akoz mo pe dir Allah wahid, pou zot bizin dir, non, bizin touy mwa, akoz mo dir Allah wahid. Me si zot judgment, li pa an akordans avek seki Allah finn revele, be ki zot vini la? Zot vinn kafara, zot vinn rebel, bann rejecter zot mem, zot vinn bann kriminel, bann zalim, zot vinn bann perver. Mo ti pou pa donn dernie video. Donk, retourn ver Allah wahid, bliye mwa, kouma mo dir, delete mwa, mwa, mo enn et imin, mo enn et imin, mo pe fer zefor, mwa, pou abide lor tou seki Allah finn fer desann, marse a la let, mo pe scan, si ena kit verse ki zot trouve mo pa pe an akordans avek sa verse la, zot vini, zot vinn dir mwa, mo pou definitivman, kouma mo trouve mo pa pe mars selon seki Allah finn revele, mo korize toutswit, mo rektifie toutswit, mo sanze. Me selman, mo kone boukou zot vinn avek bann wrong tradiksion ki zot pa'nn konpran, mo bizin vinn explik zot. Mo bizin vinn explik zot ki zot pa'nn konpran. Obeir, ati'ullah wa ati'ur Rasoul, vedir obeir Allah, obeir leprofet. Leprofet vinn la dir mwa, ninport ki lord donn mwa, wi, mo ale, wi, mo prezan, wi. Parski profet, kan pe donn enn lord, definitivman, se lord la, se vinn depi Allah, definitivman. Me ou swiv enn bann liv ki inn ekrir 200 an apre li, apel sa obeir profet, kouma sa? Swiv sa bann ki pe vinn pran, fer biznes lor nom Allah la, apel sa obeir profet, kouma se fe? Me non, li enn fallacy argument, li enn fallacy argument. Zame li egal obeir profet sesi. Hein, swiv seki bann la pe dir, lahwan al-hadith. Donk, mo koz zot kouma dan Koran. E Allah inn dir ou kifer linn les bann la ekrir sa liv la. Dir ou tou ladan. Kifer linn les bann la ekrir sa bann post la. Pou gete ki bann ki ena ipokrizi dan zot leker, ki bann ki swiv sa bann mansonz la, bann fabrikasion la. Mo ti dir zot sa dan Koran. Ena bann ki zot fer, wa minan nas man yashtari lahwan al-hadith. Ena bann parmi bann dimoun, zot esanz bann lahwan, hawa, bann hadith ki fer zot hawa kontan. Zot rakont enn bann zistwar, ena bann zistwar ki nou dan nou pilie, dan nou pilie, dan Koran, dir nou amenn lafwa lor bann messengers. Me konbien bann listwar bann rakont nou ki pa form parti bann messengers? Konbien listwar de bann messengers bann la pa finn kapav rakont, pa finn rakont nou bien? Zot anvi rakont listwar enn gerye, me kifer zot pa pran listwar ki ena dan Koran ladan? Wallahu nazzala ahsanal hadith. Dan Koran, Allah finn desann pli zoli hadith. Kifer zot pa pran pli zoli hadith, zot vinn explik dimoun? Kifer zot pran bann lahwan al-hadith? Parski zot ena enn malad dan zot leker, zot kontan. Zot kontan pou al fer domine avek dimoun, zot kontan pou fer linzistis anver dimoun, zot kontan fer sa organize gang. Li pa sipoze fer organize gang, non. Kifer zot pa pran profet Nouh? Li finn pas so mesaz dan tout klarte apre, kan bann la finn rezete, ki linn fer? Linn pran so dezane, dezane finn konstrir enn ark. Ki profet ankor? Vini pran bann profet Ibrahim. Profet Ibrahim, Allah pe dir dan Koran ar profet Muhammad, "Ittabi'a millat Ibrahim." Me kot nou pe trouv dan millat Ibrahim, li finn ale, finn fer domine, li pas so mesaz dan tout klarte, li. Apre, bann la fer konplo kont li, fer konplo, ok. Mem, ale, mintnan, mo pou vini, mo pou vinn prouv zot ki pli gran stratezi ki profet Muhammad finn servi, selon Al-Koran. E dayer, mwa, mo'nn servi boukou sa stratezi la. Mo'nn servi boukou sa stratezi la, ki se pou sa ki, azordi, par permision Allah, zot bon pe fer konplo, me zot pe eswe dan zot konplo. Ki pli gran stratezi profet Muhammad finn servi? Bann la pa pou kapav vinn rakont ou, zot vinn ankor manti lor manti, zot vinn al invant bann ritiel, invant bann mansonz lor profet Muhammad, ki zame li finn dir sa, zame li finn fer sesi. E finn ekrir par ki? Par enn imam zoroastrian. Ki so relizion zoroastrian, li pran konsepsion zoroastrian, li met ladan. Li pran konsepsion kristianite, li met ladan. E kouma dernieman, mo finn dir zot, ki bann ki pli inzis, ki bann ki invant enn mansonz kont Allah. Aret invant mansonz lor Allah, zot ki pe vinn dir la. Zot ki pe vinn dir la. Prosenn video, mo vinn explik zot. E Shaitan, Iblis, lediab, versus mitolozi Dajjal. Selon Al-Koran, mitolozi Dajjal. Zot ki pe fer pran konsepsion Dajjal la, se zot bann vre azan Dajjal. Prouv mwa enn sel plas dan Koran inn mark Dajjal. Enn sel plas. Prouv enn sel plas dan Koran, se ki Antikris sot depi dan Christianity, sa bann inn pran, inn met sa ladan. Donk, e lor la, bon, pe donn zot prev dan Koran, pena, bon, non. Zot bypass Allah. Bypass Allah, zot fer kafara avek Allah Wahid, zot fer kafara avek Koran, pou ki? Pou vinn bann azan Dajjal. Mo finn explik zot nom profet Muhammad klerman. Profet Muhammad, Mim Salama, Muslim, se bann ki exekit lape, bann ki fer lape, bann pasifis, bann peacemakers. Mukmin, Mim Iman, se bann ki met an exekision, an aplikasion lafwa, iman. Muhsinin, se bann, Mim Hasana, se bann ki met an exekision, an aplikasion, bann bon aksion. Mem masjid, sajada, enn plas kot nou fer exekision, nou met exekision, nou fer sajda. Parey Muhammad, Mim Hamid, Hamada, Hamd, se enn selwi ki met an exekision, se enn selwi ki fer eloz, se enn selwi ki pe selebre, fer eloz Allah, night and day, kouma dekrir dan Koran, lanwit e zour. Donk, aret invant mansonz lor nom Allah, aret invant mansonz lor nom profet Muhammad. Pa dir ki zot pa'nn gagn mesaz an tout klarte. Nou finn sey donn mesaz an tout klarte. Mo ena boukou fason mo ti kapav vinn dir zot, me mo sey an douser, mo'nn sey explik zot an douser, mo'nn donn zot letan pou konpran, pe donn zot letan pou konpran. Mo'nn rod pas mesaz la an douser pou ki zot kapav konpran. Si mo ti pou vini, mwa, mo ti vini, e vini donn zot sa kantite prev, enn deryer lot, sa kantite erer, pran zot bann liv erer, koumansman ziska finision erer. Koumansman ziska finision erer. Donk, aster, si zot aster, zot fini konpran seki ena dan Koran la. Zot fini konpran ki ena ladan, zot fini swiv tou seki ena ladan. Me zot pa ankor fini konpran ladan. Aster, zot pe al defann enn bann liv ki zot pa'nn lir zot mem ankor enn fwa. Mwa, mo pe defann sa liv la, parski mo'nn lir li, mo'nn dir zot plizier fwa, mo'nn lir li, mo'nn scan li. Donk, mwa, zot vini, zot dir mwa, enn dimoun vinn dir mwa Koran fos, mo kapav pran Koran, mo al lir li pou al cheke vremem la. Mo met sa, eski vremem Koran fos? Mo pe gete, mo dir, non, me se inposib enn dimoun ekrir enn liv koumsa parey azordi, pe koriz NASA, pe koriz Google, pe koriz Wikipedia, pe koriz liniversite Lamik, pe koriz partou. Pi ete Allah ki finn fer desann enn liv an tou parfe, ki ena bann houkoum parfe ladan, bann moralite parfe, lagidans. Dayer, toultan mo finn met an aplikasion, mo finn fer mo zefor pou met an aplikasion, selon mo bann resours, mo bann fors e mo bann febles. E vwala. Be, retourn ver Allah Wahid. Tou bann lebien vinn depi Allah, tou bann erer, bann lemal kapav vinn depi mwa. Si kitfwa mo finn pas enn bann mesaz, mo finn mal pas li dan bann wrong way, mo finn mal dir li, donk se enn bann erer depi mwa. Me le pli inportan, se ki mo pe invit dimoun ver Allah Wahid, ver seki li finn fer desann, ver iltim verite, ver lazistis iniversel, seki pli inportan. Kouma zot kapav, mo dir azordi, kouma nou vinn lor sa dernie sapit dan Koran, kifer Allah finn dir dan so dernie fraz ki ena pou dir limanite la? Trwa verse li pe dir. Se li met de bann insan, se li lerwa de bann insan, se li Die de bann insan. Kifer li dir, li pa'nn dir li lerwa, le Die de bann, mem Moslimoun. Li pa'nn dir li. Mem sipa ki sek, sipa Sunnit, Chiit, Ahmadiyya, sipa Salafi, sipa ki, ajmain, tou ansam, met tou ansam. Mo pe dir zot, zot form enn sek, se zot kas lalwa Allah, hein. Tou seki form enn sek, kas lalwa Allah. Mo ti explik, deza explik sa, si bizin re-explike, mo vinn re-explike zot. Ena enn verse pe dir zot, se enn curse ki zot gagn, zot form enn sek. Zot gagn linimite ziska lafin ditan. Enn curse sa. Pa sipoze, nou vinn insan. Nou vinn bann insan ki nou bann, ena bann ki nou kapav dir bann vre moukmin, bann ki vreman ena iman, ki nou pa pou bizin vaksin, nou bizin Allah. Ena bann ki degrade, vinn, dizon, ale, nou kapav dir Muslim, mim, salama, bann ki fer lape. Fode zot pe fer lape, dayer. Ena bann ki pe degrade, pe ale, mem, pou pe al met vaksin an avan, apre pe met Allah segon, pe met tou sa. Retourn ver seki Allah finn fer desann. An tan e lie, mo pe vinn prouv zot vre profet Muhammad selon Al-Quran. E definitivman, sa fake profet Muhammad ki bann la pe dekriye la, fos imaz, fos imaz la, nou pa pou kapav aksepte. Ni nou pou kapav aksepte ki zot pran Allah ek profet Muhammad, zot fer li vinn egal. Profet Muhammad, li khataman nabi, definitivman dernie profet, wi. E li ti konn lir e ekrir, kontrerman a seki zot pe dir zot, ki li ti iletre, zot mal tradir lemo ummi. Si pou ena letan, mo vinn elabor, mo pran, explik zot ladan ummi ki ve dir, selon Koran mem, lemo ummi. E li pa ti marye avek zanfan 6 an. Li pa ti gagn sorselri, fos, enn fos mansonz ankor, zot mete lor li. E li ti kontan fer eloz. Li pa dir touy dimoun kouma bann la pe dir zot, li pa dir touy dimoun, li ti enn karakter moral parfe, enn bann meyer karakter parfe. Donk, aret koz manti lor nom Allah, aret koz manti lor nom profet Muhammad, retourn ver Allah Wahid, retourn ver seki li finn fer desann, kit tou bann lahwan al-hadis ki finn ekrir 200 an apre profet Muhammad, ki pe amenn zot ver, ouver Koran sapit 6, verse 31. Sapit 6, verse 31. Zot pou trouve konsernan, get text, hein, get text arab la, mo vinn explik zot hadis selon Al-Quran. Ki Koran pe dir lor hadis tou. 6, verse 31, ou 31, verse 6, 31, verse 6. 31, verse 6. Sorry, excusez-moi, 31, verse 6. Mo lir li pou zot tou. ومن الناس, e parmi lezimin, من يشتري, bann ki esanze, لهو الحديث, bann, lemo hawa, root word hawa, الحديث, ليضل عن سبيل الله بغير علم, pou egar depi lesemin d'Allah san lakonesans. Zot pena konesans, zot pe egar dimoun la, zot. Zot pe panse zot pe gid dimoun. Zot pena konesans, sa ki zot pe egar dimoun lor semin Allah, بغير علم, ويتخذها هزوا, e zot pran sa pou anrayri. أولئك لهم عذاب مهين, pou zot pou ena enn gran pinision. 31 verse 6, ankadre sa, gard li. Ankadre sa, gard li. Sa zot pou kasiet. Samem zot kasiet. Dan Koran, ena bann verse ki zot kasiet par deryer, ena bann verse ki zot met par devan. Dan zot liv ki zot swiv la, si mo vinn mo koz zot, ena bann verse ki zot kasiet. Aster mo pran bann liv, bann verse, pa verse, eskize mwa. Bann لهو الحديث, sa, komie ladan zot kasiet? Dir, "Oh non, non, pa lir ou, pa lir ou. Nou pou swazir, nou pou vinn dir ou ki lir. Nou pou swazir, nou pou vinn dir ou ki pou lir ladan bann liv la, parski ladan ena tro boukou, tro boukou problem ena dan bann liv la. Boukou problem ena, ou pa lir, ou pa gagn dout. Ou pa lir, ou pa." E dayer, ou pou trouve, rant lor sunna.com. Rant lor premie hadis, ou trouve. Premie hadis, ou trouve, bann la pe dir, "Oh, Profet Muhammad finn dir sesi." Vre pa vre? Mem kan ou rant lor text arab la, pa pe dir sa laba. Laba pe dir, A pe dir, ki B pe dir, ki A pe dir, ki B pe dir, ki C pe dir, ki D pe dir, ki E pe dir, ki F pe dir, ki G pe dir, li'nn tann Profet Muhammad dir. Me kifer dan tradiksion la, zot manz sa bout la? Kifer kan zot met dan bann masjid, partou zot ekrir, zot pa met li kouma ena li dan zot liv la, kouma ete? A pe dir, ki B pe dir, ki C. Hein, dimoun pou gagn dout. Hein, dimoun pou gagn dout kan pou met sa long, long lasenn la. Me kifer, normalman, zot pe panse, Profet Muhammad finn dir sesi, se enn mansonz zot atribie ar li, Profet Muhammad finn dir sa. Alor, kouma nou pe demanti seki Profet Muhammad finn dir? Ou bizin vinn dir ki A pe dir, ki B pe dir, ki C pe dir, ki D pe dir, ki E pe dir, ki F pe dir, ki Profet Muhammad pe dir. Me Koran, li pa koumsa. Koran, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Tou eloz pou Allah, Maître de toute l'existence. Pa kit trezor, perl, diaman, pou ale pou al swiv bann pebbles, bann ros, bann ros ki pou vinn bann dife lanfer pou zot dan lodela. Mo'nn pas enn mesaz an tout klarte, aster mintnan zot asim responsabilite mesaz ki zot finn gagne, me mwa mo pe dir zot, Profet Muhammad ki bann islamis pe dekrir, li kontrer, lekontrer seki Koran pe dir, lekontrer. Mwa mo dir zot, premie mo donn zot. Li konn lir, ekrir, bann la dir li ti iletre. Li marye avek bann epouz, e laz de zizman, zot finn dir li marye avek zanfan 6 an. Donk, pou prouv zot Koran, zame li ti ansorsele. Zot finn dir li, bann la finn fer sorselri lor li. Mo finn dir zot ki li ti kontan fer eloz. Li ti kontan fer eloz. Se li ki ti kontan vinn fer eloz. Bann la dir non, li ti rod eloz. Lekontrer, zot fer tou lekontrer. Donk, mesaz la li kler, an tout klarte, zot swazir aster zot. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.